tiilou khang ta reyliang khou daina thunku the. Kumna kaneimei khou anui tuang pastor kin daina thunku the, kamei ruina anui Sunday school nunc guay ruina program la khang na sa kan khou kamei ruina nuhlou the. Kumna kadin daina thunku the. Kumna anui tuang leaders bam nunc guay, leaders bam kin daina thunku the, anui Sunday school khang kaganv tiilou khang ta. Kumna how dungc bammei nunc guay tini daina thunku the, anui ruina anui tuang program takai nimei khang ta, takai nimei khang kum zauclou nimei khang ta anui kin daina thunku the na salou tuang the. Kumna asei ruina kaneimei the anui program kum congratulation program, felicitation program hei, program swlou hei na last year ni swlou gualou the na this time tau hei second time the. Kumna anui Sunday school nunc guay ganv charuk nai e. Kumna kanui khang anui ramh puat tina sini tiilou khang program tina sini sw khang na anui chamdanlou e. Kumna anui hei atau hei kum khou thau the na mei guayna kum salou tuang the. Anui tuang felicitation program khou thau khou lan thau khang ganv reylou the. There is peace in Christ, where we learn of Him. His love for us, when He bore our sins. Listen to His word, let Him come alive. If you know Him as He is, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. There is peace in Christ when we walk with Him through the streets of Galilee to Jerusalem. Mend the broken heart, dry the tears-filled eyes. When we live the way He lived, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. Lan thau kin daina thungku the, kamei ruina khwan gaymei salou nung ta Ravguangc rui suailam tiiloumei sw kan diu. Kumna tau thu next khou pass swmei nunc guay ta tau thu one by one kum ta gut puni the. Kumna pass sw bam nunc guay ta ready sw bam khang na tikhailou tuang the. Kamei hei Chuang School khou ruina gulou tuang e. Kamei first division khou ganglou e. guanglou e. Na kathumh ruina Rachunlu. Kamei ruina Chuang School khou kulou e, first division khou guanglou e. Kumna padeih ruina Gaiduanmei. Kian, Chuang School khou kulou e, mei ruina second division khou guanglou e. Class 10 Sunday School ruina pass swmei nunc guay the. Kumna kanuai khang pot laulauna kum tiilou puni. Kumna reyliangmei khou lwnlwn lu khang tiilou the. Na kanei twna Thinggamlu khang. Na kathumhmei khang ruina Rachunlu khang. Kumna padeihmei khang ruina Gaiduanmei khang. Kumna panguh khang ruina Lungcgaylapui, nara gangalou khang khou Lungcgayla Kim khang. Na pu, charukmei khou ruina Languangmei khang kapui ganglou the, gangalou khang tho. Mobile daina thungc ku the, kumna kathek khat nai da di he, distinction phangmei khang, kumna first division phangmei khang 1000 tii puni samei tei taw, tii dat puni the, kumna mei tuang awards hamlou khang, nai tuang church kandau swmei, tunai lungpu, nara zianlou the kamna tiiloumei sw. Reyliangmei khou Lulinlu, kamei first division guanglou e. Kumna kaneimei khou Rachunlu, kamei ni first division guanglou e. Na kathumhmei khou ruina distinction phangmei, 80 and above marks phangmei hei, Lulinlu phanglou e, kamei environment subject khou ruina. Apou tin daina thungc ku the. Mei lam the, tuang awards tiilou nimei hei. Heikumna, ataw kanuai ruina one by one khou mei khou thau dingna kanuai kazanc sa puni, na kamei school tui tuang khou ruina pass sw tuang, na tui tuang college ta khang, tui tuang stream ta khang, kumna kanuai tuang aim in life taw kum sa puni, na kanuai khang kalang khat khat tiilou the. Azanc rui Lulinlu Pamei kau e, ai Chuang School ra pass pat e, na ta class kakai danmei Ascendant Higher Secondary School ka kakai dan e, atuang stream swna commerce kalou e, na aim na teacher. Azanc ruina Khengamlu Gangmei. Ai class 10 pass bam ruina LM Higher Secondary School Painamchi. Saint Xavier Higher Secondary School khou ai taw class akai bam e. Kumna atuang aim ruina profession, atuang stream ruina arts. Azanc rui Rachunlu Pamei. Ai class 10 pass sw pat ruina Chuang School Samziuram khou pass sw pat e. Kumna ai taw school ta kai twmei school ruina Government Higher Secondary School Zalongmei khou ta kai ta puni. Atuang stream ai rui ta kai twmei arts khou ta kai puni, aim in life na lawyer. Azai na kai gan kan the kumna, ai Kachung School rui na class 10 pass pat the kumna tau class 11 sw kumna school na Government Higher Secondary School ta mi ta na aim in life ni professor. Kanui kam dai ni, daina thunc ku the, kanui rui na sa chuina salou bam ta. Kumna tau thu, khat kadar khou na ganv guang lu kadan ngam the. Ganv guang lu tini daina thunc ku the, kamei rui na lu swn chuina swlou khang ta Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan diu. Kumna atau thu anuai tuang pastor kan kan tiilou the, kamei rui na hei pa swn nunc guay tuang kamei rui na tau hei kalumlou kan di the. Atau thu, pastor kan kan tiilou the. Sei hei tingmik gaymei tiiloumei lungc khou aniu ringzianmei, aniu tuang nunc class 10 pass swmei nunc guay ti hei, khou thunc ku loumei tini, Aniu ti hei, lungcguloumei tuang program swna, ringmei tuang kaganv khou, matalouna bammei, Sunday School Department, daihna aniu tuang Sunday School Director na, mi tuang kaguay kari lalouna, talouna bammei tuang the. Kumna aniu guay hei, kumna aniu pass sw the, ani nangniw tuang gayna, taanc bam o twna aniu kaniw khou tei congratulate swlou namei swna aniu guay aniu khou tei bam daina ri ra khou guayna bam khou. The khou bammei nai the, bam tak bammei nai the, kumna kaniw guay khang kumna aniu mei guayna kalumlou khou, mi nuh khou, Bible siam khat kum palou ni e. Tiki Ravguangc guangcdic khatni katuang ravchaptatmei tei phu rey o, kum e thei, mi guay hei ni nangniw khang tii the ni. Matthew 6:33 khou kumna aniu kum. Mi tuang kandih khou ningting phu bammei kum kaniw guay khang, Ravguangc guay thuanc gaymei tiilouna, asei hei class 10 pass na, neihlamei kanganv tangna, kaniw kathiu kariuna, neihlana bammei hei, Ravguangc hym tuang the. Aniu candidates nunc guayna ram khe, kapui kapu phuamling guayna, neihla the, nangniw ta thuanc ku the, kumna, phuamling guay khang ni, kumna kalou na ni the. Kumna aniu mei guayna, Ravguangc ta thuanc kulou khou, khatni kaniw rui kakai dat khang, kana kaniw aim in life, aim in kaniw tuang college, azu guay sa palou kan the, kaniw karamna bammei, ni tanimei tuang duan guay tei, pou Ravguangc guay lam guayna ta kaniw khang, kumna aniu mei guayna, kumna khatni mi tuang bam khou, dungcna bammei, sungna mi guay, ningthauna kaniw khang bam swlouna, kumna mi tuang bam ni, leaders nunc mi tuang bam khou, kumna o, kumna baumei Sunday School Department, aniu tuang members nunc bam khou, pass sw kanmei, candidates nunc guay, kau tuang kaduailouna, thuanc ku ma, thuanc kuloumei tuang, ni baumei, ni katiuloumei swna, ni, guangna babai, babai, kalou nunc guay, kumna, example, lungcloumei tuang taanv, mi tuang department, Ringhpouc Ravguangc kara tu guay, aniu tuang duan guay, Sunday School, aniu guay rui, ai ni hei sam ta khang thei. Ni min bo khang kap la khang ni khang ni, thuanc ku the ni hym tei sw ni tho. Mi tuang bam khou, class 10 pass na bammei students nunc guay ti, nang tuang tingkauh tuang suaihiam ningting tuang pan, nang tuang suaihiam tei tuang pan tho, na kap la tuang the. Department khou ni, nang tuang suaihiam tei tiilouna, mi tuang Sunday School tuang taanv duan azu guay hei, mapung phana, kuna taanv thau rui san bammei tuang department sw ni tho, na san khou tiilou tuang the. Mi tuang building an khou, aniu ta thuanc kuloumei tuang program swna, duina kasari nang san khou thala khou ni na, khatni candidates nunc guay khou nang tuang suaihiam tei tiilou tho. Mi guayna tuang ravsuaimei ta lou diu khang, Bam Jisu zanc khou thuanc kuna tuang guay nai tuang the. Amen. Guay sw namei khou, Bam Jisu khou. Ram khou Sunday School Department rui na asei hei, taanv bammei ta thuanc ku chang the. Phuamlingmei rui na mi guay khou hei, swlou ni tuang thau the, tiki kaniw ning pat the na, ning pat guna, felicitation program hei banner da lana, ni, mi tuang program tuang hall guay hei, karuhlouna, taanv chuyna, talouna, felicitate swloumei tuang department tei ni thuanc ku the, khatni ta candidates, pass out students nunc guay ni ma thuanc ku the. Nangniw guay rui asei hei achieve swna bammei hei, nangniw puipu tuang ravsuai e, nangniw tuang leaders nunc, members nunc guay tuang ravsuai e twna ningtow tan tana, nangniw ni Kumna kathay kariana, kum hym lungc dat bammei members nunc, lu nunc pou nunc swna bam tho, kumna, kumna the. Kumna lat hei gayna le, kan the, kumna, Thungc ku the, ama nunc swmei, kaina nunc swmei, kang charuk e, tei how bam padeih the, kumna guay, kumna zauc kau, mei kumna kumna bam. Tei kumna na, Bible bam khat na kin zauclou khou ni. Taw hei 0 hours the, tiki Bible khat ai kumna zauclou ni de, kumna guay tei katiuloumei la swmei kumna salou puni. Latku dinc ni, pat reymei tuang Bible khou, latcham samei ta Latku dinc tamlu tuang, tamlu na kanei khou kumna hylou e. Hei na mung bam padeih ni de. Nang lian ti khang khatni simei taanv khang swbiu ra mpang ni thei, nthaekna kakhat no na sa ni. Kumna sei, maansei tuang stage khou ha, anu khou, education chamloumei tuang luan, class 10 patmei ni, anu ni experience rui na, asei tu mei khat thei kan, kagummei tuang, kena boss sw nimei tuang ni, heimei tuang khat pat tu ni de. Kumna boyfriend, girlfriend na na, luang nu ta, college life ta, luang nu ta, thau nu ni de. Hei ta kum sw mak khe. Hei tei, mei lian timei khang khou, Bible swlou kum nang lian ti khang swbiu ra mpang ni thei, sai na si, the kei na kakhat nu, sai na ni. Hei ta pat puni, hei ta khat sini pat nu mak ge. Hei kumna nangniw khat sini boss sw nu mak ge, nangniw lian sw nu mak ge. Niam nana, hei kumna nangniw guay kumna, nangniw guay tuang professor the, advocate the, sw numei bam khou taku khang sw nei, nangniw bam padeih mak ge. Sw de ni. Hei ta stage khat the. Kumna class 12 luai na rak khou a, lungning khat pat dat puni. BA first year khou rak khou da ni, as sei ta ani mei khat de ki. Bui, Bachelor of Art twmei de tiki twmei tu lungning khat pat dat puni. Hei ganv tei kena the ram thay nimei nangniw guay ni. Kumna hei ganv ta tuan kan the, sa the thu question rui, question rui mu pi ta kai nung the. Ai mei luai the kum khang tha, hei kum ngam bam da. Hei kum sw numei ngam bam da ni. Question padik kai bam de how tu. Nangniw guay khang, nangniw puipu rui na pastor de kan nunc guay ta sa tu thoi si, nangniw guay tuang lungning khou kumna logic ta ganv ni question ta nangniw tuang conscience ta. Ravguangc rui tiiloumei tuang ningting gaymei khou ta kumna nangniw guay ta kumna question ganv ni de. Kumna hei tei first year kan kan ni sa the thu. Hei kumna nangniw tuang panty kumna kanmei twmei ni, ri ngammei twmei tuang kanmei tuang panty kumna pu kan the. Kumna mei khang ta nangniw ram thay tho. Ai kumna nangniw guay ta hei tui na salou nimei tuang the, kumna puipu guay ta salou nimei thu. Pui guay ta how the tiki pu guay ta how na sa the. Ai sa rou tuang the. Dimapur kan the, Kohima kan the, Rongmei pui guay tu ra kalum tan e, ravchap ta re, Rongmei pui guay ta ravchap tan mak e. Ai sa sa how tuang e, sang sa na pang na sa ne. Pu guay how na sa ne, kumna pui guay, pu guay ta salou nimei thu. Nai kalun kalum man mak sung kalum ram kit ta thu. Kalunmei tuang point ni tabui the, kalum na ni zo sa the thu. Nang na, nang na pam gaymei tiilou khang twmei na. Duang gaymei ta duang khang twmei he. Mi kalum ran thu twmei kumna salou ni e. Aniu ni kumna, tagam bi gang khou hei hak ni, aniu sw hei hak ni na seng nai. Kaniw lupsi nunc ta kumna duang na kumna, tuai la kumna pey na how. Ai kummei thu lairik hakmei ram mak the. Tau, kaina nunc kum nai nunc ni average nunc de ni, ni Ravguangc zauzian pang na nai kumna. Mei rui la nimei guay laa towmei ha. Rup gaymei laa towmei pang e twmei ni ai kumna salou. Mi thu gay ta guang tuang, atuang phuamling tuang pastor deacon rui, puipu swmei guay, lwmloumei puipu guay tuang ravsuai daulou tuang e twmei kumna salou. Kumna pui swmei guay, nangniw na nunc guay, rup gaymei tiiloumei ni, kalum thau khou, kumna salou. Thuanc ku ding the, Ravguangc ni ding tu e. Ravguangc zauzian pang tu e, sei. Hei kum tuang nai nai mei ra tow bam. Na kanhei mi khou. Meic kau rin thuanc ku e. Meic kau kumna ta ni sa ta ni e, kum bam sini. Kakan na nunc lou pey na kakan e, meic kau kazauh lou kakan khou. Tu bang e tham te ta na kamei. Kai mun kum ta na kage na ni e, mei tin ta na kamei. Meic ganv khou meic lung ni khou ni pey ni tei ra mi nai. O, meic kau ni kakan na nunc khang, kalung gut na ta kamei, mei ta kumna how lou kakan. Ravguangc ni, lwm siam mak khwan sini na guay ni kumna nai ni tei Ravguangc ni daw tu. Kadai swna thu, aniu rui nai bam sini, kadanlou nimei guay, tei kadanlou nimei katun sa de, tei kumna ni how. Na guay ni pu rui samei kapiu na kadanlou ding the. Samloumei tei ni, aniu kaina nunc guay ta mei akhat ti sw ne, twmei tei. Ryanramei azu tei lou mana, meic kal ni kumna tatna, kumna dinna tat bammei khou daw kan, kaina mei tuang ni ryanramei na tau. Meic guayna rui mazuanglou bi zaeng rui sei kumna na khou rui ra zingaymei ta ra tau lam bam the, kumna kumna Ravguangc khou na bam the, khou tina rui khou kumna ni tiam khou kum bam sini lungning khou peyna ni tau e. Zianna taloumei guay, katiuloumei guay, huayneyloumei guay, kataloumei na lungning peyna ni tau e, kumna ki na khou e. Ryanra bi zaeng rui, nangniw rui na ryanrana, chamsei rau, katiuloumei khou tu, rui khou guay, khou khat asi kha rau mak khe. Ravguangc na nangniw guay kaniw suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu, twna meic kal kan e. Tau Sunday school mei nunc guay khang, mei kadanna na guay khang, mei din twna bammei guay khang, katiu lana karap, mei saloumei, mei ta bammei kaniw Ravguangc na nangniw khang gayna suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu tho, aniu rui tingzian e na. Nang khang rap khat na sini tiilou kan mak the, twmei ta kumna. Luina sini kumna sa thau di le, kumna sa thau. Ryanra khou aniu ta damcloumei Ringhpouc Ravguangc ta daina thangc tu e. Aniu RBC ti hei peyna Ravguangc khou peyna zianlou e. Narammei tuang phuamling khou zauc di sei kum nunc sini. Hei sei theihmei aniu khou kum e. Thu aniu khou ni kum tuang palou mak e. Mei rui peyna zianlou e. Kumna sei hei aniu tuang phuamling nunc khou sei kummei ni result ta gaymei khat ni. Aniu ganv charuk success bammei ni, ni Ravguangc khou zian pan e. Kum zaeng rui na sei pass patna bammei, nangniw ganv charuk khatni peyna thangc tu e. Nangniw rui na, pupu latpiuna, uza latpiuna, nangniw rui karamlou pang rui na sei first phang the, distinction phang the. Kum zaeng rui na, mi hei, taw phang lou the na, nangniw tuang uza rui sa bammei twna, mei ta tang la ni e. Mei hei thu kahow na di e. Sei, nangpui nangpu guay hei, neihla na. As ana hei, matric first phang na, kaina neihla na. Nangpui nangpu na ram hei, phuamling tuang member leader guay ni, neihla na. Kumna sei, mi hei, kahow guay di e. Taw na nangniw kathay tu mak e. Kum zaeng rui nangniw tuang result hei gayna par kang khou, success sw kang kang khou, nangniw kathay tu kang rui na, khou rui na, pui tu, neihla na khang de, kum zaeng rui mi hei, sei kahow guay de, kum zaeng rui na, mi hei, nai gay nuh e, rui liang khou khou, ting ni na de, tuang na teng salou twna, nchumhmei khatni katuang lou ni khatni, guay na hei, kum tei nangniw khang ni naimei, ningting puni the, alan puni the, tiilou puni samei ta kumna, mi tuang bam hei na, kahow khou sw, kumna sei hei, peyna thangc tu the, nangniw guay rui na, guay na khang sw kau, ni nang the, kumna sei hei, thangc tu lou da nimei nai, Sunday School Department ni na, sei, aniu zianmei, aniu kana sw bammei, Michael ni peyna thangc tu e, mei rui na, tuang staff guay rui tuang swlou the, na, kata khou bammei tuang na ngam ni the, tuang miss nunc guay ni the, aniu hei chwn cham mak e. Aniu, nakumhmei tuang team hei, kumpam khang tuang tuang e, kara khat tuang. Zaeng na, team gay dim zaeng rui na mei organize lam tuang de. Asei hei, sa bo ta, mi hei aniu tuang Sunday School tuang department tuang tuang e. Mi hei aniu tuang phuamling tuang de. Kadai thu aniu phuamling council rui nganvna, organize rui na, ti siam lam tuang de. Kummei ki aniu mi hei, kang tang lam tuang zaeng rui na, aniu department rui na how tu lana, mi hei, katak rui na, mi hei, kati nai rui ni, alau nunc guay tuang panty hei, tina encourage sw lana, tina laalou e tei, kaniw tuang future khatni gay puni twmei tei, kaniw how ta ti zaeng rui na, arui kakhan e, ta kaniw tuang department tuang fund ni, azu ni na rui tuang e, kummei tei, kaniw tuang uza nunc guay khatni ta, kaniw tuang riu lun si, contribution sw bam si, sw bam ni tha e, ta, peyna sei, kum tuang, organize sw swlou the, banner lou the, ta aniu grapher ni zianmei, za zian di kau kai rui na, sei, tei tuang ni. Kum kummei tuang kaman, kum kummei tuang bu dang khang siam lou bammei. Ni hei, ni ning sw ni mak nai. Ni hei ni na, sei, alau nunc guay khang. Hei na ram na, aniu khang refreshment nai, siam lou ni, ni na. Sei, Sunday School Department nunc guay ni, peyna thangc tu e, ni na, sei, ni kum tuang, team spirit nai tei khou, aniu tuang phuamling na thu, na khat khat ni tuang tu ni, ni na sei. Guangna bammei, aniu, ui nunc guay ni the, leader nunc guay ni the, gay ni tu ni thu, nunc guay ni sw khou na, sei, nunc sw sw, gay ran ni tuang, hei, khat khat khang, nunc guay na kakhat ni bam khou, sei hei, kummei hei, aniu bam nunc guay na ni ti rak khou, kum ni ta gay ran ni khou, nunc guay na khat khou, na sei, zianmei, pu nunc guay ni thangc tu the, aniu khang ta suai paan tu na sei hei, na nunc guay hei lat ni na, sei zap ta khang, ta sa khang tu na, Mei khang suang sina aniu mei hei ram bung ni nai the. Ram khou. Sei, nang khou patmei tei, akhou patmei tei aniu pumling khou. Zaupaumei, punggaumei hei ni, mei guay ni tuang. Nang khat tuang, kaikhunc khou patmei hei, RBC khou, zanc ni the. Sei hei, aniu ganv charuk rui na RBC khang zaucpau guang ram khou kai na tuang the. Aniu tuang tu study ta kai dat tuang sen bam puni na, kai liau khou Ravguangc, gulouna ta ni tei, nangniw khang tu gaymei. Nangniw rui na, la ni na, kari na bammei tei, Ravguangc rui na, thau bam de. Ravguangc, sen gay bam sina. Nangniw gayna kum kang khou, pu be na bammei sina, na nunc guay rui na, gayna, kari na bam kang khou, as, suai ni the. Ai, pu ta sina, ana nunc khang ai privilege khat na, kadalou ni e. Kang khou, nangniw ni na, nangniw khou, gaymei tuang, khailiak khou, kang khou, pu swmei guay ni kum ni la tuang e, asa kei nangniw tuang e. Nangniw the, sei pu nunc guay, gang ni ta gay rai ni the, sei gang ni the, nangniw ni, nangniw ni tu bam kan e. As, pu cham ra, guay na ram kang khou nangniw, nai na ni, kum ke sei, kum mei ta kum, mai slow ro, kum ram suan ta kum ni ko ko na. Pu nunc guay kani kha lian na, kum kha suan gay na step ko na. Go ni ta, ya khang dui de na, teng khat nai de sina. Ni na.